Beha do pandok ni Debata taringot tu patik na sampulu i? On do. Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta, pargogo na so hatudosan jala parrimas. Sai luluhononku do dosa ni ama-ama tu pinomparna ro di sundut patoluhon, ro di sundut paopathon pinompar ni angka na sogo rohana di Ahu. Alai asi do rohangku di angka na marriburibu, angka na marholong roha di Ahu, na so mangalaosi patikki. Dia do lapatan ni i? On do. Dipalumba Debata do hita disi. Didok do pinsangonna nasa na mangalaosi patikna i. Dibahen i, tama do dihabiari rohanta rimasna, unang ma nilaosan patikna. Alai diparbagabaga do asi ni rohana, angkup ni nasa na denggan di angka na so mangalaosi patikna. Dibahen i tama haholongan ni rohanta dohot haposan ni rohanta Ibana, jala tama las rohanta mangoloi patikna.